Sali Mali a'r Hwdi Chwim. Cedwir pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cydweithrediad. Thank you to Gwasg Gomer for their cooperation. Roedd Sali Mali'n ymarfer. Ymarfer piano? Nage. Ar ôl te byddai'n ymarfer piano. Ymarfer côr? Nage. Bob nos Fercher y byddai'n ymarfer côr. Y bore 'ma, roedd Sali Mali yn ymarfer corff wrth wrando ar iPod. Hyp, hei, hw, un, dau, tri, meddai'n heini. Pedwar, pump, chwech! Roedd Sali Mali'n ei thynnu ei hun i fyny ar y barun, pan yn sydyn, boing! Trawyd hi yn ei hwyneb gan bêl! Aw! gwaeddodd Sali Mali, gan syrthio a glanio ar ei phen ôl. Sori! gwaeddodd Nicw Nacw. Doeddwn i ddim yn trio. Wyt ti'n iawn, Sali Mali? holodd Nicw Nacw. Mi saethodd y bêl oddi ar fy nhroed i'r cyfeiriad anghywir. Dy drafferth di, Nicw Nacw, meddai Sali Mali, gan rwbio'i hwyneb, ydi nad wyt ti'n ymarfer digon efo'r bêl 'na. Cododd Sali Mali, sgubo'r llwch oddi ar ei dillad, codi'r iPod a loncian i ffwrdd i'r man ymarfer nesaf. Mi rydw i'n ymarfer, gwaeddodd Nicw Nacw ar ei hôl. Edrych! Ciciodd y bêl unwaith eto, a tharo'r hwdi ar ei ben. Wps! Sori! meddai Nicw Nacw. Doeddwn i ddim yn trio. Saith, wyth, naw! Roedd Sali Mali'n camu i fyny ac i lawr y grisiau pren, pan yn sydyn, crash! Trawyd hi yn ei bol gan Siencyn ar sgidiau sglefrio. Aw! gwaeddodd Sali Mali, gan syrthio a glanio ar ei phen ôl. Sori! gwaeddodd Siencyn. Doeddwn i ddim yn trio. Wyt ti'n iawn, Sali Mali? holodd Siencyn. Mi saethodd y sgidiau sglefrio i'r cyfeiriad anghywir, a minnau ynddyn nhw! Dy drafferth di, Siencyn, meddai Sali Mali, gan rwbio'i bol, ydi nad wyt ti'n ymarfer digon efo'r sgidiau 'na. Cododd Sali Mali, sgubo'r llwch oddi ar ei dillad, codi'r iPod, a loncian i ffwrdd i'r man ymarfer nesaf. Mi rydw i'n ymarfer, gwaeddodd Siencyn ar ei hôl. Edrych! Gwthiodd ei hun yn galed yn ei flaen, saethodd y sgidiau sglefrio i'r cyfeiriad anghywir ac yn glewt i mewn i'r hwdi. Wps! Sori! meddai Siencyn. Doeddwn i ddim yn trio. Deg, un, dau. Roedd Sali Mali'n codi pwysau pan yn sydyn, ffydinc! Trawyd hi yn ei thalcen gan ffrisbi a daflwyd gan Jac y Jwc. Aw! gwaeddodd Sali Mali, gan syrthio a glanio ar ei phen ôl. Sori! gwaeddodd Jac y Jwc. Doeddwn i ddim yn trio. Wyt ti'n iawn, Sali Mali? holodd Jac y Jwc. Mi saethodd y ffrisbi i'r cyfeiriad anghywir. Dy drafferth di, Jac y Jwc, meddai Sali Mali, gan rwbio'r lwmp ar ei thalcen, ydi nad wyt ti'n ymarfer digon efo'r ffrisbi 'na. Cododd Sali Mali, sgubo'r llwch oddi ar ei dillad, codi'r iPod, a loncian i ffwrdd i'r man ymarfer nesaf. Mi rydw i'n ymarfer, gwaeddodd Jac y Jwc ar ei hôl. Edrych! A thaflodd ei ffrisbi yn syth i dalcen yr hwdi. Wps! Sori! meddai Jac y Jwc. Doeddwn i ddim yn trio. Rhwbiodd yr hwdi ei dalcen a dweud mewn llais ffyrnig ac annifyr. Dyna ddigon! Dwi wedi laru ar gael fy nharo gan bêl, gan sglefriwr tew, gan ffrisbi wyllt, a chan dderyn piwis. Dwi isio'r iPod 'na! A rhuthrodd tuag at Sali Mali. Rhoddodd bwniad caled iddi yn ei chefn a gweiddi, Rho'r iPod 'na i mi! Aw! Wff! meddai Sali Mali. Syrthiodd Sali Mali ar ei hwyneb a chipiodd yr hwdi yr iPod oddi arni. Sali Mali! Wyt ti'n iawn? holodd Nicw Nacw. Ydw, dwi'n iawn, ond mae'r hwdi 'na wedi dwyn fy iPod! Nicw Nacw, brysia! Cica'r bêl 'na yn ei erbyn! Anelodd Nicw Nacw'n ofalus a chiciodd nerth ei droed. Ond, wps! Nid aeth y bêl yn unman yn agos at yr hwdi. Yn wir, fe aeth mor gam fel y trawodd y bêl Jac y Do, crawc! oedd yn hedfan. Safodd yr hwdi ac edrych yn ei ôl. Da i ddim! gwaeddodd. Mae angen i ti ymarfer mwy. Collwr! Siencyn, brysia, ar ôl yr hwdi 'na ar dy sgidiau sglefrio, gafaelodd Sali Mali yn Siencyn a'i wthio â'i holl nerth. O, na! meddai Siencyn wrth deimlo'r gwynt ar ei wyneb. Ond wps! Nid aeth Siencyn unman yn agos at yr hwdi. Roedd Sali Mali wedi ei wthio mor galed fel y gwibiodd heibio'r hwdi a glanio yn y llwyn rhosod. Waw! Safodd yr hwdi ac edrych yn ei ôl. Da i ddim! gwaeddodd. Mae angen i ti ymarfer mwy. Collwr! Jac y jôc! Brysia! Tafla'r ffrisbi 'na at yr hwdi! Edrychodd Jac y jôc i gyfeiriad yr hwdi. Anelodd yn ofalus a thaflodd y ffrisbi â'i holl nerth. Ond wps! Nid aeth y ffrisbi unman yn agos at yr hwdi. Yn wir, bownsiodd oddi ar y goeden a tharo Jac y jôc ar ochr ei ben. Aw! Safodd yr hwdi ac edrych yn ei ôl. Da i ddim! gwaeddodd. Mae angen i ti ymarfer mwy. Collwr! Edrychodd Sali Mali yn ofalus ar yr hwdi drwy lygaid cul, ac meddai mewn llais isel penderfynol, Mi rydw i'n ymarfer bob dydd, hwdi, a dwi isio fy iPod yn ôl. Ac i ffwrdd â hi fel mellten! Gwibiodd i lawr llwybr y parc, gwasgodd o dan y bariau haearn, plymiodd drwy'r twll yn y ffrent. Igam-ogamodd rhwng y ceir yn y maes parcio, nes dod i'r stryd ben gaead ger hen warws. Fedri di ddim dianc, meddai Sali Mali'n fyr ei gwynt, ond yn gadarn. Rho'r iPod yn ôl i mi. Byth! atebodd yr hwdi heini. Faint o ddringwr wyt ti, Sali Mali? holodd yr hwdi'n heriol. Yna, heb feddwl ddwywaith, dringodd fel gwiwer i fyny'r beipen. I fyny, ac i fyny, ac i fyny! Paid! gwaeddodd Sali Mali. Mae'r beipen yn hen ac yn rhydlyd. Gofal! Mi ddaw'n rhydd! O, na! Waa! Daeth y beipen yn rhydd, suodd drwy'r awyr yn fwa gosgeiddig a'r hwdi'n gafael ynddi. A laniodd yr hwdi ar y tar caled? Naddo. A laniodd e yn nwylo Sali Mali? Naddo. Yr iPod a laniodd yn nwylo Sali Mali. Glaniodd yr hwdi ar y weiren bigog. Iarw! Wrth gwrs, mae 'na un peth na ddylech chi byth ymarfer, meddai Sali Mali, a gwên ddireidus ar ei hwyneb. Beth yw hwnnw? holodd y tri arall fel côr cyd-adrodd. Beth na ddylen ni byth ei ymarfer? Dwyn iPod, meddai Sali Mali, a chwarddodd pawb yn llawen.